taas jutut tavalliselt otsa saavad siis, kui õnne het on käes. Tahaks väga vaadata, mis saab seal edasi, kas õnnelik on neil ka homne päev. Leida võime muinas jutus mitu teratud, lapse lohutusi. Hetki imelisi, aga väga ootamatul kätte jõuab lõpp. Ma tahaks muinasjuttu minna salamisi. Ma tahan muinasjuttu teha ise endale ja ise sellesse minna. Saava unistuste tiivad ja siis lendame läbi hea. Seal muinasjutus kõigil oleks kodu ja see kodu oleks minu kodu moodi. Koht, kus õnnelikud olla saavad kõik, iga üks tõsi küll oma moodi. Võib iga üks ju muinasjutu teha endale ja ise sellesse minna. Minu muinasjutu linna, võib iga üks ju muinasjutu teha endale ja ise sellesse minna. Saava unistuste tiivad ja siis lendame minu muinasjutu linna, minu muinasjutu linna.